Our next speaker is meie järgmine kõneleja on John Cataruzza, EKLA's treasurer and vice kes president. On EKLA John is, asepresident ja laekur. John on Inbelgia õigusosakonna juhataja ja ka endine Belgia ettevõtteriistide instituudi president. So this is first introduction. Ja see oli siis esimene sisseõhtus, teine ettekande on teises arvutis. Ma kahjuks ei osanud oma slaide teie kaunis keeles kirjutada. Ma pean ütlema, et ma olen natukene pettunud, et ma võtan sõna pärast Sergiot, sest et mulle tundub, et ma pean kordama mõningaid asju, mida Sergio teile juba rääkis. Kuigi tema töötab nafta ettevõttes ja mina pangas ING, kuigi tema töötab Itaalias ja mina Belgias, tundub mulle, et meie ettevõtete küpsuse tase on küllaltki sarnane. Ma hakkan rääkima kohe sellest, missugune on erinevus äsja öeldu vahel ja selle vahel, mis mina tahan öelda. Sergio ütles, et nõuetele vastavus on väga tähtis ja praegusel hetkel ettevõtte juristid töötavad väga palju nõuetule vastavusega. Pankades on nõuetele vastavus nii olulise tähtsusega, et nõuetele vastavuse jaoks on suisa eraldi osakond. Nii et võib-olla tegu on teatava arenguga, mis jõuab kaugemale pangandussektor on teadupärast äärmiselt reguleeritud sektor. Hiljuti just Belgias võeti vastu uus pangandusseadus ning selles uues seaduses pööratakse tähelepanu just sõltumatutele kontrollifunktsioonidele, riskihaldamisele, nõuetele vastavusele ja nii edasi. Ma ei tea, kas õigusosakond on nii tähtis, et nad meelega välja jätsid, aga ma tahan igal juhul rõhutada, et nõuetele vastavus on nii olulise tähtsusega, et tulevikus võib see tuua kaasa eraldi osakonna loomise. See on kahtlemata asi, millele ettevõtte juristid peavad tähelepanu pöörama. Ettevõtte küpsuse tase või siis ettevõtte bürokraatia tase, ma ei teagi, kuidas seda nimetada. Igatahes meie ING-s paneme, võrdleme seadusi nende kõikide riikide seadustega, kus meie tegutseme, ning need, mis on ühesugused, need me paneme ühte konkreetsesse dokumenti, kõik kokku, selle nimi on õiguslik mandaat. Selles dokumentis ei ole mitte midagi revolutsioonilist, seal on terve hulk ühiseid põhimõtteid, aga nad on võetud kokku selleks, et tagada, et kõikides riikides neid ühtviisi rakendataks. Me rääkisime juba ka sellest, et me anname õigusliku nõu juhatusele, nõukogule vastavatele erinevatele osakondadele. Võib-olla tuleks siin pöörata tähelepanu ühele Belgia eripärale, nimelt õigus. And this is something very important because on ette nähtud seadusega 1. märtsist 2000. aastal ja see on väga olulise tähtsusega, sest mulle tundub, et 20 aasta tagused suhted, kui te näiteks rääkisite oma bossiga või rääkisite nõukogu esimehega, niimoodi väga usaldusväärselt, nii ei ole, olukord enam nii ei ole, nüüd on tarvis kõik asjad kirjalikult valmistada, sest et enamalt teolt kuulutakse mingisse suuremasse gruppi ning kogu see info peab jõudma võib-olla ema firmani ning seetõttu on tarvis kõik kirja panna ja kirja tuleb panna ausalt, midagi kartmata, nii et
siis õiguslikust privileegist, õigusliku privileegi ära kasutamine on meie jaoks midagi väga olulist ja me tahaksime rõhutada selle olulisust ja vajalikust. Nii nagu ütles Sergio, meie ülesanne ei ole mitte ainult õigusnõu anda, vaid ka maandada õiguslike riske. Me peame need kõigepealt tuvastama, neid analüüsima, neid hindama ja seejärel neid leevendama. Ja siis me peame ka kontrollima õiguslikke kulusid, aga ma arvan, et õiguskulude kontrollimine on üsna sarnane kõikides ettevõtetes. I will go immediately back to the escalation. Pöördun uuesti selle eskaleerumise juurde tagasi, nagu Sergio rääkis. In case a legal matter that may give rise to a significant financial or reputational risk for the business, et õiguslik küsimus võib tuua kaasa väga suured finantskulud ettevõttele või suure ohu ettevõtte reputatsioonile, kui seda asjakohaselt ei hallata. Samuti, ja see võib toimuda juhul, kui rikutakse kehtivat õigust või mingit määrust. Igal juhul tuleb hinnata, missugune on riskitase ja missuguse riski te olete valmis võtma. Oluline on hinnata ka riski võtmise tagajärgi, kas need on need palju, juhtuvad nad sageli, kas need on finansiiliselt tähtsad ja olulised või veel mulle, kas need riskid, mida te võtate, võivad rikkuda teie ettevõtte reputatsiooni. Võibolla te olete valmis mõningad väikesed riskid võtma, võibolla te kaotate mingisuguse osa, näiteks hüpoteegis. Need on asjad, mida tuleb hinnata ja siis on võimalik otsustada, et mingitel tingimustel jah, me oleme nõus niisuguseid kaotusid taluma, sellepärast, et tegu on väga hea kliendiga, hoolimata sellest, et võibolla tema garantiid ei ole päris vastavuses seadusega. Toon lihtsame äite. Nii meie maal kui väga paljudes riikides mujal avatakse kontosid alaealistele. Kõik pangad on valmis avama kontosid 12-13-14-aastastele inimestele, sest et kui te nendele need kontod avate, siis te loote juba suhted selle inimesega ja need suhted võivad jääda kestma kogu ülejäänud eluks selle inimesega. Nii siis me avame alaealistele kontosid ja me teame, et kui nad neid kontosid või sellel kontol olevat raha kuritarvitavad, siis me oleme sellest ilma, aga me oleme põhimõtteliselt valmis seda riski võtma. Aga täiesti teistsugune lugu on riskiga, mis võib ohustada ettevõtte reputatsiooni, mis võib tuua kaasa vanglakaristuse, seetõttu, et me ei ole seadusest kinni pidanud ja loomulikult, kui on tegu niisuguste riskidega, isegi siis, kui see risk on tegelikult väga väike ja selle asja toimumine, siis ikkagi ettevõtte ei ole valmis seda võtma, sest et see võib seada ohtu ka ettevõtte tegutsemisloa ja sellega me loomulikult nalja ei tee. Nii et seetõttu on äärmiselt oluline vaadata ettevõtte väärtust, et otsustada, missuguses vallas on ta valmis riskima, millises mitte. Õigusosakonna struktuuri tegelikult Sergio juba käsitles, võibolla mõned asjad on erinevates firmases. Mina isiklikult eelistaksin seda, et kõik juristid töötavad ühes ja samas kohas, et nad saaksid oma vahel vahetada kogemusi. Siis kui ma tulin ING Belgiasse, siis kõik juristid olid erinevates kohtades. Nad olid küll Brüsselis erinevates paikades, aga täna on loomulikult tehnoloogia kõvasti arenenud, ei ole enam mingisugust vahet, kas sa töötad kontoris või töötad sa kodus. Kõikidele asjadele igasugusele infole ja kommunikatsioonile on juurdepääs olemas. Ja ma arvan, et see on eriti oluline nendes riikides, kus tööle sõitmiseks väga palju tuleb sõita, sest et siis te kaotab ju väärtuslikku tööaega.
let's say, duplicate in the legal department the business requirements. So we have, let's say, dubleerime nõudeid ettevõtetele, meil on eri nõudeid jaepangandusele, kommertspangandusele ja finantsküsimusele. The drafting of contracts, lepingute koostamine, siin me tegelikult oleme ka natukene edasi arenenud, aga see on veidikene konfliktne jällegi juristide jaoks, sest meile meeldib koostada pikki, mitmeleheküljelisi lepinguid. Me tahaksime kindlad olla, et kõik võimalused on arvesse võetud. Aga teisest küljest praeguse hetkel me mõtleme pigem sellele, et kliendid on nendest keerukatest lepingutest pisut tüdinenud ja seetõttu peaks need lepingud olema rohkem selgemad ja mõistetavamad. Ja mitte ainult selleks, et klientidele oleks parem tuju, vaid ka sellepärast, et alati rõhutatakse, kui te räägite klientidega, klient peab selgelt teadma, missugused riskid ta võtab, missugused on tema kohustused ja õigused. Ja kui te selles suunas tegelikult ei liigu, siis ütleb klient kohtus, vabandust, ma ei saanud tegelikult päriselt aru, nii siis härra kohtunik. Consider that this provision is not as not being written. So this is really something also new in our world nii, nagu seda siin lepingus ei oleks. Seetõttu me üritame natukene teises suunas vaadata lepingute koostamist, mis puudutab kohtuvaidlusi, kas me peame kohtusse minema, kelle poole pöörduma, kas kohtuväline lahend on asjakohane. Need on tavapäraselt esitatavad küsimused. Praegusel hetkel on on kõige olulisema tähtsusega financial impairment, you have rahaline finants küsimus. Nii et otse kohe, kui tundub, et mingisugune rahaline kahju on ohus, siis tuleb koheselt reageerida, sest tänasel päeval pankadele ei meeldi peale sunnitud otsused, järsult ja kiirelt tehtud otsused. Ja see on ka asi, millega peab tegelema õigusosakond. Nüüd oskused, siin ei ole mitte midagi uut. The relationship with other risk functions, at the beginning, it is really important, and we need to inform all those control departments, new laws and regulations. We play an active role in part process, that is our product or project approval process, to be sure that all risks have been taken into consideration before the launch of the project, and that is how we have not been involved in this issue. Cannot happen because legal niisugust asja, et meie ei ole kaasatud sellesse küsimusse, niisugust asja ei saa juhtuda, sellepärast, et õigusosakond on osaleja, kelle osalemine on kohustuslik selles küsimuses. Me oleme ka mitte rahanduslike riskide hindamise komissioni liige. See on uus asi meie tegevuses. Me oleme jätkuvalt seal selleks, et anda nõu, et koostada lepinguid. Ja see näitab, et ka mitte rahaliste riskide komitees oleme me väga olulise tähtsusega ja see võtab ka meie ajast üsna palju ära. Nii siis ma loodan, et kuna ma tegin lühidalt, ei ole ma ajastanud nii palju maas, ma tänan teid tähelepanu eest ning ka mina ütlen, et Tallinn on kahtlemata parim sihtpunkt, mida CNN sel aastal võib tutvustada teile või soovitada. Aitäh! Thank you very much, Jean.